Алхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах, ва баӀд. Вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хьолаш дуьйцуш хьадогӀуш дара. Тахана вай дуьйцур ду Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вист ца хилар цхьадолу хьолашкахь. Пайхамар къамел дийцира вай. ТӀаккха цо къамел муха деш хилла а дийцира вай. ХӀинца Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вист ца хуьлуш Ӏийна волу хьолаш дуьйцур ду вай. Баккъалла а кӀезиг къамел дар, дукха стаг къамел деш ца Ӏар, иза диканах ду иза. И стаг хьекъал хиларх ду иза, цуьнан хьикмат хиларра Ӏаламатшах ду иза. Бусулба стага къамел дина шена хӀонс йоккхуш вацахьа, къамел ца деш, вочу хӀуманах маьрша волуш ву иза. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ман кана юъмину биллахи вал явмил ахир, фальякъул хайран ав лиясмут». Ша ийман диллина верг Аллахьаца, къематдийнца дика хӀума олийла цо, я таппа аьлла Ӏад Ӏойла иза. Я вист ца хуьлуш Ӏад Ӏойла иза. ХӀара Ӏелим наха ма-аллара чӀогӀа чулацаме дешнаш ду иза. Къамел, иза я дика ду, я вон ду. Я дика хӀумане доьрзуш ду, я вочу хӀумане доьрзуш ду иза. Цундела хӀора ша олуш долу дош, и дика ду или дац, вон хӀума ду иза или дац, хьажа веза бусулба стаг. Цундела и вист ца хуьлуш бохуш долу гӀиллакх, и Ӏамо хьажа а веза шена. Даим къамел деш товш вац бусулба стаг. Наггахьа къамел ца деш, ладугӀуш, шена ца хуург ца дуьйцуш, пайда боцург ца дуьйцуш, Ӏаш товш ву бусулба стаг. «إن كان يعجبك السكوت فإنه قد كان يعجبك قبلك الأخيار. قد كان يعجب قبلك الأخيار». Хаза дешнаш ду аьлла байт олучо. Вист ца хуьлуш Ӏар хьуна дукха дезахь, хьол хьалха хилла болу дика нахана дукха дезна хӀума ду хьуна иза. «ولئن ندمت على سكوت مرة، فلقد ندمت على الكلام مرارا». Вист ца хуьлуш Ӏарна хьо цкъа дохко ваьллахь а, къамел дарна-м дуккха а ваьлла хьуна хьо дохко далахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза масал ду вайна цу хьокъехь. Симак ибн Хьарб ву боху, ас элира Джабир ибн Самурига: «أكنت تجالس رسول الله صلى الله عليه وسلم؟» Пайхамарца цхьаьна ваха хуьйшарий хьо аьлла. Джабирс элира: «ХӀаъ, فكان طويل الصمت قليل الضحك». Пайхамар чӀогӀа дукха Ӏара и вист ца хуьлуш, кӀезиг вела а велара иза. Пайхамар къамел ца дора, шен хьашт долчу хӀумангахь бен бохург ду иза. Цундела пайхамар ларар, цуьнан хьикматан, цо олу дош нийса хиларан бахьанашах бахьана дара иза. Ӏаишат ма-аллара: «أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحدث حديثا لو عده العاد لأحصاه». Пайхамар къамел дора хьуна, дагардеш волчунга и къамел дагардалур долуш. Цунна чот ялур йолуш къамел дора цо. Олуш долу дешнаш дукха ца хуьлура цунна. Олуш долу дешнаш тӀеккъал ца хуьлура цунна, хӀора дош ша-ша олуш. ЛадугӀуш верг кхетар волуш, чулацаме дешнаш дара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ГӀаррнехьа къамел ца дора цо. Цхьацца хенахьа къамел дарал а чӀогӀа хуьлу стаг вист ца хуьлуш Ӏар. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вист ца хуьлуш Ӏийна меттиг а йийцина вай пайхамар асхьабаш. Оццул чӀогӀа дукха везаш хилла царна пайхамар. Цо къамел дина, пайхамар дина долу къамел хьаделла вайга цуьнан сахьабаш. И вист ца хуьлуш Ӏийна волу меттигаш хьаелла вайна. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вист ца хуьлуш Ӏийна меттигаш, уьш ша я вахью дуссуш хилчи, и вахью доьссина даллалц собар деш Ӏарий, я цхьана хӀуманна цхьамма цхьаъ аьлча, и цо аьлла долу дош цунна мукъарло деш, Ӏар иза вист ца хуьлуш. Я шена цхьа хӀума хезча цунна инкарло еш, ша вист ца хиларца реза ца хилар билгалдоккхуш Ӏар иза. Я цхьацца хенахь фитан ца хилийта нахана юкъахь вист ца хуьлуш Ӏар иза. Цхьацца хенахь цхьа хаттар дой, цул тӀаьхьа вист ца хуьлар пайхамар адамна шовкъе деш цу жоьпе. Иштта кхидӀа долуш долу дика Ӏалашонна Ӏар пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вист ца хуьлуш. Пайхамар вист ца хилча меттах ду, пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, ца дезаш долу хӀума цхьамма дехча, хаьттчи, вист ца хуьлар иза, цунна дуьхьал жоп ца лора цо цхьацца хенахь. Шен жоп дала ца лууш долчу хӀуманга хаьттича, хӀан-хӀа ца олуш, пайхамар вист ца хуьлуш Ӏаддар. МусӀаб бин СаӀдас боху, шен дегара дуьйцуш: لما كان يوم فتح مكة أمن رسول الله عليه الصلاة والسلام الناس. Макка хьаяьккхинчу хенахь пайхамар кхерамазалла елира массочу нахана, то есть массо а нах обезопасить бира, цхьанна а зе хир дац аьлла. Виъ стаг виссалц, ши зуда йиссалц. Эца виъ-м ши зудчо чӀогӀа дукха зе дина хир бусулба нахана, я шайн маттаца, я шайн белхаца. Пайхамар аьлла: اقتلوهم, байлаш уьш, وإن وجدتموهم متعلقين بأستار الكعبة. КаӀбат тӀетосуш йолчу хӀуманах уьш тасабелла, эца кӀадех тасабелла шайна уьш карабахь а, байлаш уьш аьлла. Царах Абу ЖахӀли кӀант Ӏикрима а вара, ӀабдуллахӀ бин ХатӀал вара, Макъис ибн Субаба а вара, ӀабдуллахӀ бин СаӀд бин Аби Сархь вара. Эца виъанна ӀабдуллахӀ бин ХатӀал бохуш верг, иза КаӀбат тӀетесина йолчу кӀадех тасавелла а волуш карайра иза. СаӀид ибн Хьурайс, Ӏаммар бин Ясир, и шиъ и вен, ша-ша вен гӀерташ шиъ тӀевахара, делахь СаӀид хьалхавелира, иза къона волан дела. Ӏаммарал сиха цунна тӀе а кхиъна, цо вийра иза. Иштта Макъис ибн Субаба базар юккъахь нахана кара а веана, цара иза а вийра. Амма Ӏикримат, Абу ЖахӀли кӀант, иза хӀордкеман тӀе а хиъна дӀавоьдуш, чӀогӀа мох баьлла царна, ласто буьйлабелла уьш. Цу чохь болчу наха, эца хӀорда тӀехь болчу наха аьлла: «ДоӀа де шайн делашка. Тахана иза шу делаший бен хьалхабовлур ма бац шу», аьлла. Ӏикримато элира: «ВаллахӀи, хӀокху хӀордах со кӀелхьара воккхур ма вац, искренность, дог цӀенна Далла, Деле дехаро бен», аьлла. ХӀокху хӀордах воккхур ма вац, я лаьтта тӀехь со кӀелхьара воккхур ма вац и воцчо. Цо элира: «اللهم إن لك علي عهدا». Я АллахӀ, суна тӀехь чӀагӀо ю хьуна. Нагахь санна ахь со кӀелхьарваккхахь хӀокху со волчу балех, Мухьаммад волчу хьа а веана, цунна куьйга тӀе куьг дуьллур ма ду ас. Цунна байӀат дийр ма ду ас, боху ду-кх иза. Суна и карране карор а ма ву, къинтӀера волуш, комаьрша а волуш. Дала уьш кӀелхьарбехира, Ӏикримат хьа а веана, цо бусулба дин тӀеийцира. Цул тӀаьхьа бусулба нахана хаза нехан санна пайда бира Ӏикримато, шен тӀеман говзаллица, шен майраллица. Дукха гӀазотехь дакъалецира Ӏикримато, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Амма ӀабдуллахӀ бин СаӀд, иза дӀалечкъийра Ӏусман бин Ӏаффан волчохь. ХӀунда аьлча Ӏусман бин Ӏаффан и шиъ шуран ши ваша хилла. Родной ши ваша вац, молочный ваша олу-кх вай. И Ӏусман волчохь дӀалечкъийра. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нах шена байӀат даре кхайкхинчу хенахь, Ӏусмана хьан тӀевалийра и шеца. Цо элира: «ХӀай Делан элча, наха ма-дарра байӀат дина хьуна ӀабдуллахӀа», аьлла. Или цунна байӀат дехьа, элира пайхамар, цуьнга байӀат тӀеэцахьа, аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, корта хьалаайбира цуьнга, цуьнга хьаьжира иза кхузза. ХӀоразза а цуьнгара байӀат хьа ца оьцура пайхамар. ДоьалгӀа цо байӀат дичи, цуьнгара байӀат хьаийцира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан присяга. Цул тӀаьхьа шен асхьабашка тӀе а вирзина, элира пайхамар: «أما كان فيكم رجل رشيد يقوم إلى هذا حيث رآني كففت يدي عن بيعتي فيقتله». Цхьа а вацара шух кхетам болуш стаг, ас цуьнгара байӀат хьа ца эцча хьала а гӀеттина, цхьамма вен хӀунда ца вийра аша? Ас сайн куьг цуьнгара хьадаьккхича, вен хӀунда ца вийра аша, аьлла. Цара элира: «ХӀай Делан элча, тхойна хӀун хаьара хьан кийрахь дерг, хьан даг чохь дерг тхойна хаа ма ца хаьара? هلا أومأت إلينا بعينك. Хьайн бӀаьргаца иштта ишар йинехьара, ве иза», аьлла. «Хьайн бӀаьргаца хотя цхьа указание йинехьара ахь», аьлла. Пайхамар элира: «إنه لا ينبغي لنبي أن يكون له خائنة أعين». Цхьанна пайхамаран там болуш дац цунна ямарт бӀаьрг хила. Ямарт бӀаьрг хила там болуш дац, пайхамаршна мегаш дац и хӀума. И бохург хӀун ду? Шен даг чохь дерриг нахана хьан гучудоккху пайхамар шен маттаца. Амма и доцург пайхамар цхьа ишарш ца йо куьйгаца иштта, цуьнга ца Ӏа дуьйцуш къайле велаш иза бохуш, я бӀаьргашца цхьа указание ша шаха. Я дӀа олу цо, я шен кийрахь дуьту цо иза. Цундела пайхамаршна там болуш хӀума дац иза. Церан уггар лекхара меттиг ю иза Дала царна елла. Церан хаза гӀиллакхашах ду иза. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и Ӏабдуллах бин Сархь ве аьлла омра дан йиш йолуш вара иза, шена лиънехьара. Ткъа пайхамар хӀунда ца дина и цуьнга, и ве аьлла омра хӀунда ца дина цо? Деккъа байӀат хьа а ца хьоьцуш Ӏийна иза, ве аьлла омра дан йиш ма яра цунна. Ибн Къаййимас баха: «لم يأمر النبي صلى الله عليه وسلم بقتله حياء من عثمان». Пайхамар иза ве аьлла омра ца дира Ӏусманах яхь хетта. Пайхамарна, пайхамар ма-аллара, шена муха хетар дацара яхь Ӏусманах, маликашна а цунах хеташ хилча аьлла. Цундела Ӏусманах яхь хетта пайхамар ве аьлла омра ца дира иза. Цуьнгара байӀат хьа ца йийцира пайхамара, цхьаболу асхьабаш хьалагӀаьттина и вийр вацара техьа аьлла. Делахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан даг чохь дерг сахьабашна ца хаьа, тӀаккха цунах озабелла уьш Ӏад Ӏийра хӀумма а ца деш, цуьнан пурбанца а доцуш и вен ца вуьйш. Пайхамарна цу Ӏусманах яхь хеттера. Цундела АллахӀ Делан къадар яра-кх Ибн Аби Сархь кӀелхьарвала. Цул тӀаьхьа бусулба дине а веана, хаза нехан санна, дукха пайда бина цо. Иза бусулба хилла хилла иза цхьана хенахь, цул тӀаьхьа муртад ваьлла иза. Цул тӀаьхьа тӀе а веана, бусулба дине веана иза. Иза пайхамар вахьйу яздеш стаг хилла иза. Цул тӀаьхьа баккъал тоба а дина цо, и тоба Дала къобал дина цунна. Уьш бу Дала аятехь хьахийнарш иза, и саннарш. Дала аятехь хьахабина исключение йинарш бу уьш. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. Муха нисбийр бу АллахӀ Дала и къам керстанал динчул, шайн ийман диллинчул тӀаьхьа керстанал дина болу, элча бакъ хилар тоьшалла дина болу, шайга билгалш яьккхина хилла болу? АллахӀ Дала зуламхой нисбеш вац. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. Эцу нехан бекхам АллахӀ Делера неӀалт хир ду царна, маликашкара неӀалт хир ду церан, массо а нехан неӀалт хир ду царна. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. Даим жоьжахати чохь хир бу уьш, Ӏазап дайдийр дац царна тӀера, я хан лур яц царна. Делахь АллахӀ Дала цу юкъара хьакъастабо хӀара нах. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. Тоба динарш биссалц. Шайгара и хӀума даьллачул тӀаьхьа тоба динарш биссалц. وأصلحوا, дика а дина цул тӀаьхьа. فإن الله غفور رحيم. АллахӀ Ӏазза ва Жалла царна гечдеш ву, къинхетаме ву. Царна юккъара вара хӀара Ибн Аби Сархь. Цундела иштта меттехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена цхьа ца дезаш долу хӀума дехча, таппаьлла Ӏаш меттиг хилла иза. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена цхьа ца деза хӀума хаьттинчу хенахь я дехчу хенахьа вист ца хуьлуш Ӏийна меттиг ю Анас ибн Малика баха. Хьавазин олуш долу тайпа Хьунайн гӀазотехь шайн бераш, зударий, эмкалш, массо а хӀума араяьхна, магӀарш а дина, тӀом бан бусулба нахана дуьхьал дӀахӀиттира уьш. Пайхамарна дуьхьал шаьш дукха бу моттийта. Бусулба а, кериста а вовшах кхетчи, бусулба нах тӀеман юьххьехь цхьаберш бевдира, букъ туьйхира цара. Пайхамара элира: «ХӀай Делан лай, со АллахӀан лай, элча а ву шуна. ХӀай ансараш, со АллахӀан лай, цуьнан элча а ву шуна», аьлла. Цул тӀаьхьа бусулба нах юха а бирзира, и керста нах Дала эшийра. Ткъа пайхамара элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «من قتل كافرا فله سلبه». Керста стаг вийнарг, цу керста стеган тӀехь хилла йолу хӀума, гӀирс, тӀаккха тӀеман хӀума, иза цунна ю шуна аьлла. Цу стеган ю шуна иза аьлла. Ткъа Абу ТӀалхьата цу дийнахьа 20 кафир вийнера цо. Церан йолу хӀонс хьаийцира цо шена. Абу Къатадас боху: «ХӀай Делан элча, ас цхьана стеган белша хӀума туьйхира цунна. Цунна тӀеюхна духар дара. Цул тӀаьхьа иза хьаьжира ша цунна тӀекхиа. Ша и тоьхна виира, делахь цунна и тӀехь хӀума дӀаяьхьна яцара, дӀаяьхьнера уже. Цхьана стага элира: „И хӀума ша хьаийцира-кх“, аьлла. Вен ма вийнехь, делахь тӀера хӀума ас хьаийцира хьуна, аьлла. «فأرضه منها وأعطنيها», элира оцу стага: «ХӀай Делан элча, и стаг суна реза а вой, хӀара хӀонс суна йитахь», аьлла. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шега цхьа хӀума дехча, хӀан-хӀа ца олура цо цкъа а. ХӀан-хӀа бохуш долу хӀума дацара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела хӀинца ас тоьхна стаг вийна, са ма яй, и вийна волчу стеган, эцу кафири трофей са ма яй, ас вийна иза. ХӀокху вован хьаэцна, тӀаккха йогӀуш верг со ма вай, вукху стага дина хӀума дац цигахь, тӀе а ван и хьаэцар доцург. Шена ло а боху цо, хӀай Делан элча, и реза а вой, суна йитахь и, боху цо. Ткъа пайхамар вист ца хуьлуш хьадеира, хӀунда аьлча шега цхьа хӀума дехча, хӀан-хӀа ца олура пайхамар. Цунна ца лаьара и цунна йита, хӀунда аьлча вукхунна къахьегар ма дай иза. Ткъа Ӏумарс элира: «لا والله», аьлла. ХӀан-хӀа. ВаллахӀи, тирац Ӏунам. «لا يفيئها الله على أسد من أسده ويعطيكها». Делан лоьмах цхьана ломо тоьхна вен вина и шена хьайоккху и хӀонс, а хьуна дӀаяла езаш ю иза кхел. Лур яц, элира. И аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату, велавелира. Пайхамар элира: «صدق عمر». Бакъ луьй Ӏумар, элира. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀан-хӀа хӀунда ца элира эцу стаге? ХӀунда аьлча пайхамар гӀиллакхах дара, Джабиро ма-аллара: «ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا قط فقال لا». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга цхьа хӀума ехна ма яцара, я цхьа хӀума цуьнга дехна ма дацара, цо хӀан-хӀа олуш. ХӀан-хӀа бохуш дерг ца хилла цунна. Цундела сахьабаш ма-виццара хилла пайхамар, كان من أجود الناس, наха уггар комаьршниг вара иза. Мархий баттахь кхин а чӀогӀа комаьрша хилара иза. Ойла йой ахь, цхьана хӀуманна хӀан-хӀа ца олуш, шега хӀума дехча хӀан-хӀа ца олуш верг, мел чӀогӀа комаьрша хила веза. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалам, тап аьлла Ӏад Ӏаш, шена цхьа ца дезаш долу хӀума дехча, вист ца хуьлура иза. Иштта пайхамар вист ца хуьлуш Ӏийначу меттехь ду, пайхамар шен хӀусамнаной царах дӀакъаьстина хилла иза. Ӏумарна цо шен зударий битина моьттина хилла. Ӏумар йоӀ ма яй цу юкъахь Хьафса. Ткъа Ӏумар ван а веана, пайхамар волчу цхьазза, шозза, кхузза пурба даьккхира цо. ХӀоразза цо пурба даьккхича, неӀара уллехь волчу стага чу а воьдий, пайхамаре орараш, Ӏумар ву пурба доьхуш аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хӀумма а ца олура, тап аьлла Ӏад Ӏора иза. ХӀан-хӀа ца олура пайхамар цунна. Шен уллера накъост, шена дукха везаш волу Ӏумарна хӀан-хӀа ца ала, вист ца хуьлуш Ӏад Ӏара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вукхо дӀа а воьдий олура, иштта пайхамар вист ца хуьлуш Ӏа иза, ша пурба даьккхина, делахь вист ца хилира хьуна пайхамар, ахь аьлларг ас дӀаэлира, олий. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххье эххар пурба делира цунна чу ван Ӏумарна. Ӏелам наха олу, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вист ца хуьлуш сецира, хӀунда цунна моьттуш хилира Ӏумар хьа а веана, Хьафсат шен йоӀ хьокъехь цо къамел дийр ду. Цунна ца лаьа оцу хьокъехь цунна къамел, и къамел цо дан. ХӀунда аьлча чӀогӀа оьгӀазвахна хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта пайхамар сецна меттехь ду, шена цхьа ца дезаш долу хӀума шега дехча, вист ца хуьлуш Ӏийна меттиг ю, СахӀл ибн СаӀдо дуьйцу. Ша пайхамарна гондахь вара цхьана тобанца. Цхьа зуда яа еана, цо элира: «ХӀай Делан элча, إني قد وهبت نفسها لك». Цо зудчо элира, وهبت, то есть, ас сайн са хьуна дӀаделира-кх, то есть ас совгӀатана хьуна дӀаелира со аьлла. Иза пайхамарна къаьстина хӀуманашах ду. Зудчунна мегаш хилла ша пайхамарна совгӀатана дӀаяла. Пайхамар шен и тӀеэцча тӀеоьцура цо, ца эцахь ца оьцура цо. Иза пайхамарца къаьстина хӀума ду. Тахана вайга ала йиш яц цхьаммо хьайна, ас совгӀатана со хьаелира хьуна аьлла. Или хьайн дега цкъа пурба а даккхий, никахь дан деза. Пайхамарна къаьстина хилла хӀума ду иза, зудчунна мегаш хилла ша пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, иза совгӀатана луш санна иштта, пайхамаре ша яла, маре луш санна иштта. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и зудчо и элира, хьайна хетарг алахь, элира пайхамар. Пайхамар тап аьлла дӀаӀийра. ХӀумма цхьа а жоп ца делира цунна. Цул тӀаьхьа и зуда хьалагӀеттира, цо элира, хӀай Делан элча. Цхьана зудчо элира, хӀай Делан элча, эцо ша хьуна совгӀат елла хьуна цо хьуна аьлла. Хьайна хетарг алахь цунна хьокъехь аьлла. Ткъа цхьа стаг хьалагӀеттина, элира цо, хӀай Делан элча, соьга маре ло хьан иза, элира. Ткъа пайхамар элира, هل معك شيء؟ Ткъа цхьа а даьхни хӀума юй хьоьца аьлла. Яц, элира цо. ولي اذهب فاطلب ولو خاتما من حديد. Вале тӀаккха эчигах мухӀар бен дацахь, и лаха. Цунна махӀран дала, цунна урдон дала. И стаг вахара, эчигах мухӀар ца карийра цунна. Хьавеана элира цо, хӀай Делан элча, хӀумма карам ца йо суна аьлла. Ткъа элира цуьнга пайхамар, ткъа Къуръан дуй хьоьца? То есть Къуръан хаьий хьуна дагахь аьлла. Хаьа, элира цо, иштта хӀара сурат, хӀара сурат хаьа шена аьлла. Ткъа пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам, قد أنكحتكها على ما معك من القرآن. То есть хьоьца долу Къуръанца и шуна юкъахь махӀар дина хьуна, хьоьга маре елира ша иза. Ибн Хьаджарс баха, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и зудчо ша хьуна совгӀат делла, елира ша аьлча, цунна дуьхьал вист хӀунда ца хилира иза? Я цу зудчуьнга хӀан-хӀа ала эхь хеташ Ӏийна иза, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа-чӀогӀа эхь хеташ хилла. ЧӀогӀа эхь хеташ хилла иза. ТӀаккха сахьабаша ма-аллара, керла далийна долу нускалла, цул чӀогӀа эхь хеташ вара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела эхь ийманах дакъа ду иза, эхь хаза гӀиллакх ду иза. Нававис баха, цундела шега цхьа хьашт дехча стаге цунна мустахьаб ду, хьоьга кхача кхочуш далур долуш дацахь, тап аьлла Ӏар вист ца хуьлуш. ХӀунда аьлча хьоьга хаттар дина кхетар волуш, хьо вист ца хилча, и хьоьга далур доций. Кроме как хьо эцу стаге дӀадийцича, хӀан-хӀа аьлчий бен тӀаьхьара вер вацахь, тӀаккха ма-дарра дӀаэр ду, хӀан-хӀа, соьга и дан ца ло иштта, масалан, аьлла. И хӀара гӀуллакх соьга дан ца ло, я хӀара соьга тӀе ца лацало аьлла. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена цхьа хӀума ца дезча, вист ца хуьлучу Ӏийначу хӀуманах ду, меттигах ду, еа хӀума. Абу ХӀурайрата дуьйцу: «ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم عاب طعاما قط». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа а еа хӀуманна сакхтдаьккхина дацара цо. «كان إذا اشتهاه أكله وإن لم يشته سكت». Шена езча юара цо, ца езча таппале Ӏаддара иза. Иза хазачу гӀиллакхах ду иза. Ткъа пайхамар ца олура, хӀара дукха дуьра ю, туьха кхузахь кӀезга ду, теза ю, тӀаккха муьста ю, чӀогӀа ю, хьаялаза ю, и хӀуманаш ца дуьйцура пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза цунна кхоччуш долчу гӀиллакхах ду иза. Дала шена делла долу ризкъа цуьнгара сакхташ ца доьхура цо. Цхьаволчунна цхьадолу даар деза, вукхунна даар ца деза, Ӏадда Ӏар шена ца дезаш долу хӀума ца деза, Ӏаддуьтура цо, ца юара цо иза. Иза хаза гӀиллакхах ду иза, коьрта гӀиллакхах ду иза. Къуртубис баха, хӀунда аьлча долу даа хӀума Делан ниӀматашах ду иза. ТӀаккха хьайна Дала деллачу ниӀматана хьо сакхтдаккха волавелча, Далла деш долу шукарна хилпало еш верг хуьлу хьо. Цундела шена цхьа хӀума хаза елча, езаш юийла цо, Далла хастам бойла цо, шена и еларна, и пайда шена кхачабарна. Шена ца езахь, Ӏаддуьтийла цо, тӀаккха а Далла хастам бийр бу цо шена и еларна. Тахана ца езахь, хан яьлча тӀехь кхана лама езар ю цунна, шена езача а еа хӀума юур ю цо. Амма тахана зударш дукха хьолехь хьо витам ца вуьту, цхьа хӀума ца аьлча. Мерза ю иза, хӀара ю иза, мерза яцахь, мерза ю бохучул, ца езаш Ӏаддитича, мерза яц иза олу. Ва мерза а йолуш ма ца йитиний ахь по-любому. ТӀаккха цхьа эцу жоьпе вуьгу цара хьо, и хеттарш деш. А пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена еш юуш хилла, шена ца еш Ӏа дуьтуш хилла. Иштта цхьа пайда боцуш долу я хаттар дича, я цхьа дукха цхьа хӀуманна кӀорге хеташ хеттарш дича, пайхамар вист ца хуьлуш Ӏа Ӏаш хилла. Ткъа чересчур ду и ца оьшуш долу хаттар дича. Цунах ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хьаж дарх лаьцна хаьттинчу хенахь. Пайхамар аьлла: «АллахӀ Дала шуна фарз дина шуна хьаж, хьаж делаш», аьлла. Цхьана стага хьалагӀаьттина, элира: «ХӀай Делан элча, хӀора шарахь дуй иза фарз?» аьлла. Пайхамар вист ца хуьлуш Ӏа Ӏийра. Кхузза элира цу стага иза. Ва хьан гӀуллакх ду иза, хӀора шарахь дуй баха. Пайхамар хьаж де, Дала фарз дина, хьаж де аьлла. Цхьаьзза дича хьан хьуна тӀера долуш ду и фарз. Ма хетта юх-юх. Пайхамар баха: «لو قلت نعم لوجبت ولما استطعتم». Ас хӀаъ аьлчи, шуна иза ваджиб хир ма дара хӀора шарахь. Шун ницкъ а кхочур ма бацара и дан. «ذروني ما تركتكم». Цул тӀаьхьа элира пайхамар: «Ӏадуьйцу со, ас шу дуьтуш мел ду». «فإنما هلك من كان قبلكم بكثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم». Шул хьалха хилларш хӀаллакьхилар бахьана дара шуна цара дукха хеттарш дер. Шайн пайхамаршна дукха уьш дуьхьал бийлар. Ихтилаф, разногласи хилар. «فإذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم، وإذا نهيتكم عن شيء فدعوه». Ас шуьга цхьа хӀума де аьлла омра дичи, шайн ницкъ кхоччург де. Цхьа хӀума ма де аьлла ас шуна дихкичи, и хӀума Ӏаддита. Цундела цо дина долчу хаттарха и дӀакъахкош пайхамар вист ца хуьлуш Ӏад Ӏийра иза. Кхетар вацара техьа иза. Делахь шена и жоп даллалц тӀаьхьара ца ваьлча, пайхамар жоп делира цунна. Иштта пайхамар нагахь оьгӀазвоьдий соцуш хилла. Цхьа стаг ван а веана, пайхамаре хаттар дина цо: «كيف تصوم؟ Ахь муха кхобу марха, хӀай Делан элча?» Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оьгӀазвахара. Кхечу риваятехь деара, пайхамара цхьанна хӀума цхьаъ а цунна жоп ца делира аьлла. Ӏумарна гира пайхамар оьгӀазвахар. Ӏумарс элира: «رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا». Реза ду-кх тхо АллахӀ тхайн Дела хиларца, ислам дин тхан ислам хиларца, Мухьаммад тхан пайхамар хиларца. «نعوذ بالله من غضب الله وغضب رسوله». Тхо ларло-кх АллахӀ Делаца, цуьнан оьгӀазлонах а, элчан оьгӀазлонах а. И къамел юх-юха дира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Аьлча Ӏумар ву. Цул тӀаьхьа пайхамар оьгӀазло гӀелъелира. Ткъа Ӏумарса нийса хаьттира иза. Ахь муха кхобу марха аьлла, пайхамар иштта ца хаьттира вукху стага санна. Пайхамар элира, хӀай, Ӏумар ву элира, хӀай Делан элча. Марха, гуттар а марха кхобуш волу стаг, и хьал муха ду цуьнан аьлла. Пайхамар элира: «لا صام ولا أفطر». Я марха ца кхаьбна цо, я даста ца даьстина цо аьлла. Боху хӀун ду? Шиъ маьӀна даьккхина кхузахь. То есть я марха ма дац цунна, я и марха дастар ма дац цунна аьлла, доӀа дина бу. Цхьаболчара, я марха кхаьбна хуьлуш ял яц цунна, тӀаккха я даьстина аьлла хӀума юуш вац иза аьлла, иштта маьӀна а даьккхина. То есть марха а ца долуш, гуттар а и кхаба гӀерташ вара иза, даста а ца долуш. Или даим и кхобуш верг юккъе схьа де ца долуьйтуш. Пайхамар элира: «كيف من يصوم», Ӏумарца элира: «كيف من يصوم يومين ويفطر يوما». Ши марха а кхобуш тӀеккъал, цхьа марха цхьана дийнахь кхаба а ца кхобуш, юха шиъ кхобуш, юха цхьана дийнахь ца кхобуш, шина дийнахь кхобуш, цхьана дийнахь ца кхобуш, иштта кхабар муха ду аьлла. Пайхамар элира: «ويطيق ذلك أحد», ткъа и хӀума дан цхьаннен ницкъ кхочу аьлла. Ткъа элира Ӏумарс: «Цхьа де кхобуш, цхьа де ца кхобуш, иштта кхабар муха ду?» аьлла. Пайхамар элира: «ذاك صوم داود», иза Дауд марха ду аьлла. Цул тӀаьхьа элира пайхамаре: «Цхьа де кхобуш, ши де ца кхобуш, иштта и муха ду?» аьлла. Пайхамара: «وددت أني طوقت ذلك». Ицу хӀуманна сайн ницкъ белла балар аьлла дезар-кх суна аьлла. Цул тӀаьхьа элира пайхамар: «Кхо марха хӀора баттахь кхаьббарг, мархий бутт вукху мархий бутте кхаччалц кхаьббарг, فهذا صيام الدهر كله». Хьо йоллу хенахь шар чу ахь марха кхаьбча санна вон хьо тӀаккха. Цхьа мархий бутт кхебехь, хӀора баттахь кхо марха а кхобахь. ХӀунда аьлча цхьа дика 10 дика санна Дала хьуна дӀаязъеш ю. Кхо марха кхаьбча, ахьа 10 марха кхаьбча санна хӀума. Ӏарафат дийнахь марха кхаьббарг, ас сатуьйсу АллахӀ Дала цунна дӀадахана долчу шарна а гечдийр ду, тӀедогӀур долчу шарна а гечдийр ду. Ӏашура де марха кхаьббарг, ас сатуьйсу АллахӀ Дала цунна хилла долчу шарна гечдийр ду аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу стага дина долуш долу хаттар хӀунда ца дийзира? Ахьа муха кхобу хӀай Делан элча марха аьлла? ХӀунда аьлча цо цунна жоп дала деза. Кхо жоп делчи, иза хаттар динарг нийса ца кхета мега. Цунна мотт мега шена иза важиб ду, пайхамар ма кхаббара кхаба. Я и дакъа и лелор ду цо кхин хӀума лела а ца деш. Цундела эцу хьолехь жоп ца далар гӀоле дара цунна. Цундела цу стаго, ахьа муха кхобу пайхамар аьлла, иштта хатта дезаш дацара. Цо хатта дезаш дерг, мел кхаба мега суна, хӀай Делан элча, муха кхаба ас аьлла, иштта хатта дезаш дара, Ӏумаро ма хаттара. Цундела хаттар, Ӏелам стеган хаттар, тӀаккха Ӏилма кӀезиг долчеран хаттар тайп-тайпана хуьлу. Ӏилма долуш волчу стаганна хаттар муха дан деза, цу хаттаран жоьпах хаза нехан санна алсам хир болуш. Иштта цхьа хӀума дожаш а долуш, цхьа доьжна хӀума а доцуш, шега хаттар дар ца дезара пайхамарна. Цкъа хӀун и хӀума хилий, цул тӀаьхьа хоттур ду ахь. Хилла а доцуш, цкъа а иштта хӀума доьжна а доцуш, хӀума хеттарш ца дезара пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьаболу нах хуьлу хӀинца, цхьа хӀума юкъе дала а ле, и хӀума цхьа а доьжна а дац, и цкъа а лелла хӀума а дац, и цхьа хеттарш деш, цхьа придумать деш. Нахана юкъахь лелаш хьайна тӀехӀитташ долчу хӀуманах лаьцна хетта. Иштта зудчух лаьцна хаьттира цхьаммо а веана. Шен зуда, масалан, кхечунца карийча, зина деш, хӀун дан деза ша аьлла. То есть и вовшахна наӀалт алар ду-кх иза. И хеттарш дар дика дац, иштта хеттарш дар. Цхьаммо а веана и хаттар дира. Цул тӀаьхьа и хӀума цунна дуьйжира-кх, субхьаналлахӀ, и хаттар дина волчунна. Кхо и хаттар далле хилла дацара и хӀума. Кхул тӀаьхьа и хаттар дина волчу стагана и дуьйжира-кх иштта хӀума. ТӀаккха цара, тӀаккха иштта хӀусамда шен хӀусамнана кхечунца гучуяьлла шена аьлча, цигахьа, денна цхьа процесс ю, лиӀан олу цунах. Вовшах хьа а кхойкхий, наӀалт олийта цаьршинга шинга. Цул тӀаьхьа дӀасакъастадо и шен даима. Цхьанна гӀаж ца туху я тӀулг ца туху. Кхечунна и шен хӀусамнана йоцуш, кхечунна и стаго кхоссар йича, кхузахь виъ теш веза хьуна, хьайца царна кхоъ. Хьан уьш бацахь, хьуна, 40 гӀаж тухур ю. ХӀунда аьлча хьан харц ца кхоьллина дела. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вист ца хуьлуш Ӏар наггахьа, и ша вист хила, цунна хан, йогӀуш йолу хан, дика йолу ханна нисъяллалц. СахӀл ибн СаӀд ас-СаӀидис баха: цхьа стаг тӀехвелира, нах хевшина Ӏаш болуш, пайхамарна гергахь. Цхьа стаг тӀехвелира, цара пайхамар элира: «ХӀун аьлла хета шуна цу стеган хьокъехь?» аьлла. Наха элира: «Иза нахана юкъахь югар лераме стаг ву иза. Захало тӀедахьча, захало тӀедита, цуьнга шайн йоӀ маре яла там болуш. Цо цхьана хӀуманна юкъа хӀоьттина, шапаӀат дича, цунна шапаӀат тӀеэца йиш йолуш. Иштта къонах ву иза», аьлла. Пайхамар вист ца хуьлуш хьадӀийра. Цхьа хан елира. Цул тӀаьхьа цхьа кхин стаг веара. Цу юкъа хан яьллачул тӀаьхьа. Пайхамар элира: «ما رأيك في هذا؟» ХӀокхунна хьокъехь хӀун олу ахь, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена гергахь волчу стаге. Цо элира: «هذا رجل من فقراء المسلمين». ХӀара бусулба нахах къе бусулба стаг ву хӀара. Цхьана захало тӀедахьийтича, захало тӀедуьтур дац цунна, я цо цхьана хӀуманна тӀехӀотта, и тӀехӀоьттича, цунна тӀехӀоттар шапаӀат тӀе а оьцур дац. Цхьа хӀума цо аьлча, я цунна хетар, цуьнан мненига ладугӀур дац цхьаммо аьлла. Цхьа миска пекъар ву-кх. Вайна юкъахь хуьлу-кх тахана ишнаш. Пайхамар элира: «هذا خير من ملء الأرض مثل هذا». ХӀара догӀу дӀаваханчул а, и саннарш хӀара латта дуьззина, дуьне дуьззина мел хиларх, эцна дуьне дуьззина уьш хиларх, хӀара гӀоле ву хьуна царел, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара гӀоле ву хьуна царел. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу стагана сразу жоп ца делира цо. Кхунах хӀун аьлла хӀун хета хьуна аьлла, Ӏадда а Ӏийна, цул тӀаьхьа цхьа кхин стаг тӀехваллалц Ӏад Ӏийра пайхамар, цу юкъа мелла хан ма яьлли. Иза хӀунда дара? ХӀокхо жоп дала, ша хаттар дина хӀокхо, и стаго жоп делча, юха цунна жоп дала, подходящий меттиг, цунна хьукм билгалдаккха подходящий меттиг, йогӀуш йолу меттиг нисъяллалц Ӏад Ӏийра пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп ца лора цхьа лахара нах буй, цхьа сонта наххий, цхьа керист наххий, цхьа ца оьшуш долчу хӀуманна. Уьш сийсаз беш царна жоп ца лора, тергал ца бора, игнорировать бара. Цундела уггар чӀогӀа стагана Ӏотталуш хӀума дай иза. Ахьа игнорировать веш, ша тергал ца веча. Цхьана поэто ма-аллара: «إذا نطق السفيه فلا تجبه، فخير من إجابته السكوت». Ӏовдал стаг хьайца къамел деш жоп ма ло цунна. Цунна жоп далар, уггар дика жоп далар, тап аьлла Ӏар ду хьуна. «فإن جاوبته فرجت عنه». Ахь цунна жоп лохь, цуьнгара гӀайгӀа дӀайоккху хьуна ахь. ХӀу, ша бокъал цхьа хӀума хета цунна. «وإن خليته كمدا يموت». Амма ахь Ӏад витичи, тӀаккха дукха гӀайгӀане воьдийла ле иза. Иштта, масалан, Абу Суфьян Ухьуд гӀазот динчул тӀаьхьа, кхеран тӀом хиллачул тӀаьхьа, цо мохь туьйхира: «Мухьаммад вуй шуна юккъехь?» аьлла. Пайхамар элира: «Жоп ма ло». Ӏадуьту, Ӏадуьту, иштта ваккхийша. Жоп ма ло. «Ибн Аби Къухьафа вуй шуна юккъехь?» То есть Абу Бакр. Пайхамар жоп ма ло. «Ӏумар вуй шуна юккъехь, Хаттаб кӀант?» Пайхамар Ӏадвит. Суфьяну элира, Абу Суфьяну, цо хӀинца керист хилла, цул тӀаьхьа бусулба дине вогӀий: «إن هؤلاء قتلوا», уьш байина, «لو كانوا أحياء لأجابوا», дийна балахьара жоп лур дара цара. ТӀаккха Ӏумара цуьнга саца тоделира, цо аьлча: «كذبت يا عدو الله», элира цо, мохь дуьхьал мохь туьйхира, харц луьй хьо, Делан мостагӀа. «أبقى الله عليك ما يخزيك». Хьо сийсаз веберш Дала бух битина бу хьуна хӀинца аьлла. Абу Суфьяну элира: «اعل هبل», аьлла. «Лекха вала, хӀай Хубал», церан дера хилла-кх и Хубал. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цара и пайхамар вуй шуна юккъехь, Ӏумар вуй шуна юккъехь, Абу Бакр вуй шуна юккъехь бохучарна жоп ма ло элира. ХӀунда жоп дала цхьа хӀума дац, адамаш ду цо хьехош дерш. Амма уже Ӏакъидат хьахо и волавелча, уже вероубежденис доьзна долу хӀума хьахийчи, «اعل هبل» аьллачу хенахь Абу Суфьяну тӀаккха элира пайхамар: «أجيبوه», жоп ло цунна аьлла. Сахьабаша: «ХӀун ала оха, хӀай Делан элча?» Ала: «الله أعلى وأجل», АллахӀ Дела тӀех лекха, тӀех сийлахь ву аьлла. Абу Суфьяну элира: «لنا العزى ولا عزى لكم». Тхан Дела ву Ӏузза, шу Ӏузза вац аьлла. Пайхамар элира: «Жоп ло цунна», аьлла. ХӀун ала оха, элира. Пайхамар элира: «Ала: الله مولانا لا مولى لكم». АллахӀ тхан эла ву, тхуна тӀехӀоьттина Ӏуьналла деш верг ву, шун вац цхьа а Ӏуьналла дан стаг. Шун вац цхьа а Ӏуьналла дан Дела. Тхан мавла, тхан Ӏуьналла деш верг, тхуна гӀо деш верг АллахӀ ву. الله مولانا ولا مولى لكم. Цул тӀаьхьа элира Абу Суфьяна: «يوم بيوم بدر والحرب سجال». ТӀаккха хӀара Бадр гӀазотехь, Бадр тӀамехь аша динчунна дуьхьал ду шуна аьлла. ТӀом иштта хийцалуш бу. «وتجدون مثلة لم آمر بها ولم تسؤني». Шайн байинчу нахана тӀехь шуна карор ду шуна дакъош, ирча даьхна. Ас де аьлла дацара шуна иза, баха Суфьяно, но суна хала-м ца хетта и цара и дарна аьлла. Ибн Къаййимас баха, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп ло элира Абу Суфьяна, шен делашца куралла и волавелча, шен ширканца и куралла волавелча, пайхамар жоп ло цунна дуьхьал элира, тавхьид язъярна. Бусулба нах чӀогӀа хилар, бусулбанийн Ӏакъидат вай дин хаза хилар билгалдоккхуш. Цаьрга ца элира, Мухьаммад вуй, Абу Бакар вуй, шуна юкъахь Ӏумар вуй бохучарна жоп ло ца элира. ХӀунда аьлча цо и хаттар дира, цунна жоп ца луш Ӏадвитар и сийсазвар дара цигахь. Цо дина долу хаттар чот ца хетар дара иза. Цара жоп ца делча, хӀокхунна чӀогӀа сатесира цо, байина хир бацара техьа уьш аьлла. Цундела пайхамар Ӏадвитира, жоп ма лой. Дала Ӏумара са ца тоделира цуьнга аьлча. Цо эцу хӀуманна жоп делира. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вист ца хуьлуш Ӏар вахью шена тӀедуссучу хенахь. Шена ца хуург шега хаьттича, пайхамар вист ца хуьлура, жоп ца лора цо. Иштта, масалан, жуьгташа хаьттинчу хенахь пайхамаре, санах лаьцна, са бохург, са, душа, и хӀун ду иза аьлла хаьттира цара. И хаттале хьалха шайна юккъехь цкъа хьалха дагабиллира жуьгтий, цхьаболчара хатта олуш, вукхара ма хатта олуш. Иза пайхамаршна бен хууш жоп дац, иза цо и шуна и жоп делча, шайна ца дезарг хезар ду шуна, ма хатта аьлла цхьаболчара. Вукхара хӀан хоттур ду аьлла, тӀе а бан хаьттина цара: «يا أبا القاسم، ما الروح؟» ХӀай Абул-Къасим, иштта хилла пайхамар куньят. Рухь, са бохург хӀун ду? То есть цуьнан сущность, цу са, цуьнан сифаташ, цуьнан къайленаш йийцахьа шайна аьлла. Пайхамар вист ца хуьлуш Ӏаддахьера. Ас элира, цунна тӀедуссуш вахью ду элира. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна иштта дӀаайделира и хьал. Цул тӀаьхьа элира цо, аят хьадийшира цо, Дала шайна тӀедоссийна долу: «ويسألونك عن الروح». Хьоьга хоьтту цара санах лаьцна. «قل الروح من أمر ربي». Ала ахь, са сан Делан балхах ду. «وما أوتيتم من العلم إلا قليلا». Ӏилмах шуна делларг кӀезиг хӀумий бай бан дац аьлла. Цхьа кӀеззиг хӀума ду шуна делларг. Доккха хӀума дац шуьгахь дерг. Цхьа кӀеззиг Ӏилма ду шуьгахь дерг. Тахана вай дегӀа чохь долуш долу са, и хӀун ду, и муха ду ца хаьа вайна. ХӀетте а адаман ша цхьа чӀогӀа гена Ӏилмане кхаьчна хета. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шега хаттар динчу хенахь, цхьана дийнахь ваьхьира пайхамар минбар тӀе. Тхо цунна гондахь ваьхна хевшира, баха Абу СаӀид. Пайхамар элира: «Со шух кхоьруш долу хӀума хӀун ду хаьий шуна? ХӀара дуьне шуна хьа а диллина, хӀара дуьненан хазалла шуна дӀаяржарна кхоьру-кх ша», аьлла. ХӀара дуьненахь Ӏеха ца бала, хӀокху дуьненца куралла ца ярхьама, элира цаьрга пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаш ларбеш. Ткъа цхьана стага элира: «ХӀай Делан элча, дика вон хӀума дахьаш догӀур ду-кх», аьлла. То есть и меттигаш хьаяхар, тӀаккха тхойна дуьне хьаделладалар дика хӀума ма ду иза. Ткъа и дика хӀуманах вон хӀума хир ду аьлла. Ткъа пайхамар вист ца хуьлуш хьадеара. Ткъа наха элира цуьнга: «Ахь цуьнца къамел дан, хьоьца къамел ма ца до цо, цхьа хӀума ду техьа хилларг?» аьлла. Тхойна гира боху цунна тӀедуссуш вахью дар. Нах шайн корта тӀе хевшина, олхазарш долуш санна тап аьлла Ӏаш бара. Ша берш. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена хьацар дӀа а доккхуш шена тӀера, хьацар чӀогӀа кхеташ хилла пайхамарна вахью дуссучу хенахь. Цул тӀаьхьа элира пайхамар: «Мичахь ву хаттар динарг?» аьлла. «Муха элира ахь?» элира цу стаге. Цу стага элира: «Дика хӀума вон хӀума дахьаш догӀу-кх», аьлла. Пайхамар элира: «Дика хӀума вон хӀума дахьаш ца догӀу. Делахь, масалан, бӀаьстенан хьал йолуш йолу синтар дерг, бӀаьстенан хьал йолуш йолу буц, цунах цхьайолуш йолу акхаро йойу цо. Дукха юий, юий, и акхаро ле. Цхьаерг царах шена юззалц юу цо. Цул тӀаьхьа малх хьакхаьчча, малхана тӀе а оьрзе, шен кийрараниг дӀаарайолу цунна, хьатӀа гӀуллакх хуьлу цунна, цул тӀаьхьа юха ежа иза. Иштта ду хьал. То есть, тахана хьал йолуш йолу буц, цхьадолу акхаро хьа а йой, юий, юий цунах шена чо лаза а йолий, ле иза. Я яларан герга хуьлу иза, я лазар кхета цунна, дукха юий. Ша хьал йолуш йолу хӀума дика ма яй, буц дика ю. Ну, эца буццо хьуна вон дац деанарг. И вон а хьайна тӀедеана ду хьуна и лело ца хаарца. Дика и лело, и применить дан хаа деза иза. Дала хьуна делла долуш долу дуьне, и дика ду. Амма и дика хьуна лело хууш ца хилчи, хьо хӀаллакваре там бу. Хьо, масалан, зинаш дан волавелча цу хьайн Дала делла долчу ниӀматах. ТӀаккха кхо хуьлу иза, воне вуьгу хьо. Ша изначально дика ду иза. Иза дикано деана дац хьуна вон, делахь и дика хьуна лело ца хааро деана ду иза. «وإن هذا المال خضرة حلوة». ХӀара даьхни, боху пайхамар, хӀара даьхни. ХӀара бахам. Иза баьццара мерза бу иза. Хьо хьаьжча бӀаьрга самукъа долуш хӀума хуьлу-кх, масала, хьалаяьлла баьццара гуш, масалан, бай, хьалаяьлла дитташ. И тайпа хаза ду и хьожуш цуьнга. Мерза ду иза. Цундела бусулба стаг диканиг мила ву? Шена Дала и делларг миска стагана луш, боберан луш, некъахочун луш верг ву хьуна. Амма шен хьакъ доцуш и даьхни хьаоьцуш верг муха ву? Я юуш, вузуш воцуш волчу стагах тера ву иза. Цундела и даьхни къематдийнахь хьуна дуьхьал тоьшалла дийр долуш ду. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀе вахьйу дуссучу хенахь соцура иза, вист ца хуьлуш. Иза и цуьнан бахьанаш чӀогӀа дукха ду. Иштта, то есть цунна, и тайпа хӀуманаш чӀогӀа дукха ду пайхамар заманахь эгна. Цунах ду, масалан, кхин цхьаъ вай хьахийча, цхьа стаг ван а веана пайхамаре элира цо: «ХӀай Делан элча, хьо сайн синал чӀогӀа дукха ма веза суна хьо. Сайн доьзалал, сайн даьхнел, сайн берал дукха ма веза суна хьо. Со чу вахча хьо дагавогӀий, саца толуш, хьо волчу ван лууш араволий хьан ма вогӀу со хьоьга хьажа. Амма валар дагадеъча, сан валар, хьан валар дагадеъча, хаьа суна хьо ялсамане вахча, хьо пайхамаршца цхьаьна хир ву. Со ялсамане вахча, хьо ца гарна кхоьру-кх со», — аьлла. СубхьаналлахӀ. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп ца делира цунна. Жабраил да а деана, цунна тӀе вахьйу доссалц. Цул тӀаьхьа пайхамар хӀара аят дийшира цунна: «ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا». АллахӀана а, цуьнан элчанна а муьтӀахь хилларш. Уьш хир ма бу Дала шайн ниӀмат дина хилла болчаьрца цхьаьна, пайхамаршца, бакълуьйш хиллачаьрца, шахӀидашца, дика нахаца, ма дика накъостий бу уьш аьлла. Иштта кхечу хьадисехь пайхамар аьлла: «المرء مع من أحب», аьлла. Къонах шена дукха везачунца цхьаьна хир ву аьлла. АллахӀ Ӏазза ва Джалла пайхамарна муьтӀахь хуьлучарах а, пайхамар везачарах а дойла вай. Амин. ТӀаккха иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шега хаттар динчу хенахь, уггар тоьлла джихӀад муьлха ду, гӀазот муьлха ду аьлла хаьттинчу хенахь, цигахь жоп ца делира пайхамар. И хьадис дуьйцу вайна Абу Умамата. Цхьа стаг пайхамар волчу тӀехӀоьттира и пайхамарна, хьаьжжехь долу тӀулг кхуссучу хенахь, цо элира: «ХӀай Делан элча, أي الجهاد أفضل؟ Уггар гӀолехь долу джихӀад муьлха ду?» аьлла. Пайхамар вист ца хуьлуш дӀадайра. Цул тӀаьхьа шолгӀа и хӀинца-м цхьаъ ю цигахь, и тӀулг кхуссуш йолу меттиг, хьалха цхьацца хилла уьш. Кхоъ. ШолгӀа тӀулг кхуссучу меттехь, Джамрату Сания. Цигахь изза хаттар дира цу стага. Юха пайхамар жоп ца делира цунна. КхоалгӀа хаттар дира цо. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ког луьйта чу а биллина, говра тӀе хӀара кечлучу хенахь, элира пайхамар: «أين السائل؟ Мичахь ву хаттар динарг?» аьлла. Цу стага элира: «ХӀоккхахь ву-кх, хӀай Делан элча». Пайхамар элира: «كلمة حق عند ذي سلطان جائر», аьлла. Уггар гӀолехь долу джихӀад, деза джихӀад, иза зуламе паччахьан гергахь бакъ дош алар ду хьуна. Бакъ долу дош алар ду хьуна. Ӏелам нах боху: уггар деза джихӀад и хӀунда ду? ХӀунда аьлча хьо карахь герз долуш мостагӀчунца тӀом бечу хенахь, хьо я сатийсаран, я кхераман юкъахь ву хьо. Я хьо оьшур ву, я толам, я хьо оьшур ву ца хаьа хьуна. Ахь толам баккха а мега, хьо эша а мега, вала а мега, хьо дийна виса а мега. Амма паччахь, нах вахьтахьийна Ӏаш волу стаг, цунна гергахь бӀо а бу, цунна гергахь герз ду, цунна гергахь шадерг ду, хьоьгахь цхьа хӀума а дац. Бакъдерг ду хьоьгахь делахь а. Ахь и дош аьлчи, цуьнга вониг ма де. Бакъдолу дош алар бохург ду, и вон деш валахь ма де алар цуьнга, зулам деш валахь ма де алар цуьнга, харцо яржош валахь ма де алар цуьнга. Ахь и аьлчи, ахь хьо подвергать веш ву уже валаран. То есть хьуна дукха хьолехь хууш ду цигахь кӀелхьарвала меттиг йоций. Цундела ду иза уггар деза джихӀад. Иштта и маьӀна даьккхина. Кхин а цуьнан маьӀна хӀун ду аьлла цхьаболчара. ХӀунда аьлча ахь цхьа хӀума вон хӀума ма де аьлла и паччахь, ахь цуьнга дика хӀума тӀекхайкхича, вон хӀума ма де аьлла, бакъдерг ахь цуьнга аьлчи, ахь кӀелхьарбохуш берш чӀогӀа дукха нах бу. ХӀунда аьлча цу стеган куьйга кӀелахь дукха нах ма бу. Нагахь санна ахь и дина доцуш, аьлла долчу бакъдашах нахана пайда хилчи, цунах пайда хуьлуш бу инзаре дукха нахана. Ахь ван цхьа керстаг вуьйчул а. ТӀамехь ахь мел доккха хӀума дичи, масалан, 10 керстаг вуьйр ву ахь, я 15 керстаг вуьйр ву ахь. Уьш ша миллионам кхин бух буьсу. Амма хӀара бакъдерг ахь аьлчи, кхузахь цунах пайда хуьлий, дукха нахана пайда хир бу цунах. Бакъдош ахь дӀаалахь. И бакъдош дӀаолуш волу хьо, дукха хьолехь хьо валаран кӀел тоттуш ву ахь цигахь. Хаза нехан санна йоккха опасность ю хьуна. Цундела ду иза уггар доккха джихӀад аьлла Ӏелимнаха. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьацца хенахь вист ца хуьлуш Ӏаддахьара, шен сахьабаш цхьаъ аьлчи, цара аьлларг иза магош, царна мукъарло деш олу цунах нохчийн маттахь. И хӀума подтвердить деш, вист ца хуьлура. И хӀума иштта дацахьара, пайхамар хӀан-хӀа аьлла, цаьрга билгалдоккхур дара иза, иштта дац иза, хӀара мегаш дац, я макрух ду, я хьарам ду. Амма и цара аьлларг дика хӀума хилчи, пайхамар вист ца хуьлуш Ӏаддахьа, тӀаккха и цо мукъарло дина бохург ду иза. Иштта, масалан, пайхамар хаьттинчу хенахь КаӀбо хӀун дина аьлла. Ваша гӀазоте бахана болуш Табуке. КаӀба гӀазоте ара ца волуш бух сецна-кх иза. Цхьана стага, шен духаро, тӀаккха шен ӀиндагӀо, шен эццахь цунах самукъадолуш цӀахь висна иза аьлла-кх цо. Цунна гӀийбат дина. Ткъа пайхамар сахьаби МуӀаз бин Джабал цунна тӀехӀоьттина КаӀбан. بئس ما قلت. Вон хӀума ду ахь аьлларг. والله يا رسول الله, хӀай Делан элча, ما علمنا عليه إلا خيرا. Цунах лаьцна дика хӀума йи бай ма ца хаьа тхуна аьлла. Ткъа КаӀба гӀазоте ца волуш тӀаьхьа сацар, цо динарг а доккха хӀума ду. Цундела вукху стага оьгӀазвахна аьлла, делахь МуӀаз цунна тӀехӀоьттира, шен вешина бехказло елира цо. فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цундела пайхамар вист ца хуьлуш ӀаддӀийра. МуӀазо аьлларг цунна мукъарло деш. Иштта, масалан, пайхамар мукъарло динчу хӀуманах ду, цхьаболу сахьабаша шайна хетарг аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «Кхаъ баккха нахе, баккъал бакъ ла илаха иллаллах аьлла шахадат далийна волуш волу стаг Мухьаммад расулуллах, и ялсамане чу гӀур ма ву», аьлла. Кхаьънаш дохуш буьйлабелира сахьабаш. Ӏумар дуьхьал кхийтира царна, Ӏумарца элира, юхадерза аьлла. Хьан дуьллий пайхамар волчу дӀадоьлху вай аьлла. Пайхамар тӀевахча Ӏумарца элира: «ХӀай Делан элча, إذا يتكل الناس. ТӀаккха нах Ӏамал ярна тӀехь гӀийла хир бу уьш. Деккъа цу хӀуманна тӀе а тевжина Ӏийр бу уьш», аьлла. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вист ца хуьлуш хьадӀийра. Иза цо Ӏумаро аьлла долчунна мукъарло деш. Кхечу риваятехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо элира, Ӏумаро элира пайхамаре: «ХӀай Делан элча, فخلهم يعملون». То есть и дош аьлча цу тӀе тевжар бу уьш, шахадат далийна вара со бохуш, тӀаккха Ӏамал яр кӀезиг хир ду церан. Фарз Ӏамал йоцу кхин Ӏамал йийр яц цара. Ӏамал яйтахьа цаьрга, элира. Ӏумарс тӀаккха пайхамар элира: «فخلهم», битахьа уьш тӀаккха. Яйтахьа цаьрга Ӏамал, элира. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀуманна мукъарло дечу хенахь вист ца хуьлуш Ӏийна меттиг ю. Джабирс баха: «Пайхамарца ваха хиира со أكثر من 100 مرة». 100 сов пайхамарца цхьаьна ваха хиъна ву ша, аьлла, субханаллах. Ма сийлалла, ма дозалла, ма дика хӀума ду цунна кхаьчнарг. БӀаьрза пайхамарца охьахаар. БӀаьрза сов пайхамарца охьахиъна ма ву со. Цуьнан асхьабаша иштта стих олура цара, то есть нашид санна. Шайн джахилиятехь шаьш лелийна долу хӀуманаш хьаха а дора цара. Пайхамар таппалехь дӀахьажуш валара, فربما تبسم معهم, наггахь цаьрца вела а лора иза. ТӀаккха хӀокху хьадисо хӀун гойту, маьждиг чохь стих ала мегаш хилар гойту цо, пайхамар, хӀунда аьлча цу хӀуманна мукъарло дина дела. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, наггахь хаттар дой, соцура иза вист ца хуьлуш. ХӀунда стеган ша дина долчу хаттаран тӀаьхьа догӀур долуш долу хӀума иза доккха хӀума хилар билгал а доккхуш, адаме само а яйта. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллачу хенахь, хӀара хӀун бутт бу аьлла. أي شهر هذا؟ Сахьабаша боху, Аллахьна а, цуьнан элчанна а дика хаьа аьлла. Пайхамар вист ца хуьлуш Ӏад Ӏийра. Тхайна моьттура боху, пайхамар вист ца хуьлуш Ӏад Ӏийчи, хӀара цхьа кхин бутт бу-кх аьлла, кхин цӀе йоккхур ю-кх цо аьлла. Пайхамар элира: أليس ذو الحجة؟ Зулхьиджа бутт бацара аьлла. Оха элира, дера бу-кх аьлла. Иштта пайхамар элира, хӀара хӀун мохк бу аьлла. Оха элира, Аллахьна а, цуьнан элчанна а дика хаьа аьлла. Пайхамар вист ца хуьлуш Ӏад Ӏийра. Тхайна моьттура, хӀара цхьа кхин мохк бу-кх аьлла, Макка а йоцуш, цхьа кхин цӀе эр ду-кх цунна моьттура тхайна. Пайхамар элира, хьарам яцара, بلدة الحرام, Макка яцара аьлла. Оха элира, ю аьлла. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хеттарш дора цаьрга, юха соцура иза. Юха жоп лора цо. ХӀунда ша тӀаьхьа эр долуш долу хӀума иза доккха хилар билгал а доккхуш, цаьрга само яйта. Пайхамар элира: فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام. Шу цӀий, шу даьхний, шу сий шуна хьарам ма ду вовшах. كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا. ХӀара шу де санна, хӀара шу мохк санна, хӀара шу бутт санна. ХӀора хаттар дича пайхамар вист ца хуьлуш Ӏаро, хӀунда церан кхетамаш сема хилийта. Ша эр деллачун массо а хӀуманна уьш тӀебирзина хилийта, кийча хилийта, сема хилийта. Шу цӀий, даьхний уьш чӀогӀа доккха хиларна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта дина цаьрга хаттар. Иштта нагахь адам шовкъе деш а, пайхамар хаттар дой, вист ца хуьлуш Ӏара иза. ХӀунда аьлча хӀун ду техьа иза олий, саматоьсу иза стага, хӀинца цунна жоп муха ду техьа олий. Нагахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп ца луш Ӏад Ӏара, цу стагана шен и хӀума хьагаллалц. Масалан, цхьа стаг ван а веана, пайхамаре ламазан хенашах лаьцна хаьттира цо. Пайхамар жоп ца делира цуьнга. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь ламаз дира, хӀора ламазан хан тӀе ма хӀутту. Ӏуьйраниг шен хенахь, ма делкъаниг шен хенахь. Юха шолгӀа хенахь, шолгӀа дийнахь, и ламаз жимма хан дӀаяьлча дора пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Масалан, малх хьакхаьччи, малх чубуза герга баххалц. Или малхбуза ламаз хан хилла герга йоллуш, тӀаьхьатоттура цо делкъа ламаз. Иштта, масалан, малхбузаниг тӀаьхьатоттура цо. Иштта маьркӀажниг, иштта пхьуьйраниг. ХӀунда и стагана шен хьагайта и хаттар динчуьнга. Цул тӀаьхьа элира пайхамар и стаге. Хаттар динарг хьа а кхайкхина: الوقت بين هذين. Хан хӀокху шинна юккъахь ю хьуна аьлла. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, наггахь ша мокъаза хилчи, ша занят хилчи, жоп ца луш Ӏад Ӏара. Вист ца хуьлуш Ӏад Ӏара иза. Ӏумарс баха, ша пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаьний дара тхо. Цхьана цу некъашка, цхьана доьлхуш долуш. Пайхамарца къамел дира ас, и вист ца хилира. Цул тӀаьхьа къамел дира, вист ца хилира. Цул тӀаьхьа къамел дира, вист ца хилира. ТӀаккха сайн эмкалла меттахъяьккхина дӀавахара со. Жимма гена велира со, гена ваьлча сайга элира ас: «Декъаза ма вала хьо, хӀай Хаттаб кӀант». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга юх-юх, юх-юх къамелаш дехьа, кхуза. Хьоьца къамел ца ди цо. ما أخلقك بأن ينزل فيك قرآن. Хьан хьокъехь Къуръан досса ма там бу-кх аьлла. То есть ша цхьа вон хӀума дина моьттуш хилла Ӏумарна. Цу юкъа хан цхьа елира, цхьа мохь туьйхира, хьан вола аьлла. Пайхамар волуш тӀе вахара со, цо элира: «ХӀай Ӏумар кӀант, хӀай Хаттаб кӀант, لقد أنزل علي هذه الليلة سورة». ХӀокху буьйсанна сурат доьссина суна тӀе. Дуьнен чохь мел долуш долу хӀума а ца дезара шена, малх тӀе шена мел кхетта долуш долу хӀума а ма ца дезара шена, оццул дукха хӀара сурат санна. «إنا فتحنا لك فتحا مبينا», аьлла, Ал-Фатхь сурат доьссира. Оха хьуна билггал толам ма белира аьлла. Иза шена цхьа ца дезаш долу хӀума хьахийча пайхамарна предлагать дича, тӀаккха а вист ца хуьлура пайхамар. Цунах ду Ӏайшата дуьйцург, пайхамар уже шен валаран цамгар чохь волуш. Цо элира: «وددت أن عندي بعض أصحابي». Цхьаболу сан накъостий балара суна гондахь аьлла. Оха элира: «ХӀай Делан элча, Абу Бакаре хьан кхайкхий оха?» аьлла. Пайхамар вист ца хилира. Оха элира: «ХӀай Делан элча, Ӏумаре хьан кхайкхий оха?» аьлла. Пайхамар вист ца хилира. Оха элира: «ХӀай Делан элча, Ӏусмане хьан кхайкхий оха?» аьлла. Пайхамар элира: «ХӀаъ», аьлла. Ӏусман хьавеара, и шиъ, шаьш шиъ дехьа велира Ӏумаре, пайхамаре, аьлча Ӏусмане пайхамаре. Пайхамар къамел дора Ӏусманца. Ӏусмане юьхь хийцалора. Ткъа Ӏусман вийначу дийнахьа, шен хӀусамехь, Ӏусмано элира: «Пайхамар шеца дехьа а ваьлла къамел дина долуш долу хӀума хӀара де дара иза шега», аьлла. «فأنا صابر عليه». Пайхамар шега дийцина долчу хӀуманна тӀехь, шега цо елла йолчу Ӏахдан тӀехь со собаре ву-кх аьлла. Цундела бах Къайсо, пайхамар цуьнца къамел динарг эцу дийнан хьокъехь дина аьлла хеташ бара нах. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьадисехь, шега Абу Бакар хьан кхайкхий, Ӏумар хьан кхайкхий аьлча, хӀан-хӀа, ма кхайкха ца элира, таппа аьлла Ӏад Ӏийра иза. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен накъосташца, шен сахьабашца, цаьрца дуьззина гӀиллакх дара иза. Царна хӀан-хӀа ца ала, вист ца хуьлуш Ӏад Ӏийра пайхамар. ХӀан-хӀа, ма кхайкха ца ала, вист ца хилира иза. СубхьаналлахӀ. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.